Быһа эфирга республика сонуннарын түмэр Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Үтүө кэһэннэн маҥнай биэри сүрүн чаһыттан билсин. Бүгүн республика түөт улууһугар ууну ыраастыыр станциялары үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Ыраас Арктика бырайыак чэрчитинэн киин куоракка эссе 60 тонна хаарбах тимири аҕаллылар. Чурапчытааҕы аграрнай техническай колледж үгэскэ кубулуйбут сварщиктар күрэхтэрин үрдүк таһымнаахтык ыытта. Күрэх туһунан сиһилии бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Онтон Аммаҕа улуустааҕы сылгыһыттар күрэхтэрэ ыытылынна, барыта 9 хамаанда түөрт түһүмэххэ күөн көрүстүлэр. Уус Алдан сүүстэн тахса бэтэрээн спортсмена хайыһарынан куоталаста. Турнир Семен Черноградскай бирииһигэр буолан ааста. Бүгүн республикабытыгар умнуллубат бэлиэ түгэн, ол курдук түөт улууска ууну ыраастыыр станциялары үөрүүлээхтик арыйдылар. Видео сибээс нөҥүө бу бэлиэ түгэни Ил Дархан Айсен Николаев салайда. Ыраас уу национальнай барыл чэрчитинэн тутуллубут станция Ньурба куоратыгар арыллынна. Сууккаҕа 1200 кубометр ууну хостоон ыраастыыр кыамталаах станция Ньурба куоратын нэһилиэнньэтин үксэ ыраас уунан хааччыйыаҕа. Тутуу 510 миллион солкуобайга тэҥнэһэр, бэдэрээччигинэн Дьокуускайдааҕы СИП Трансстрой тэрилтэ буолар. Уопсайа 7 километр усталаах уу ситимэ оҥоһуллубут, манна уу биир кэм циркуляциялаан эргийэ туруохтаах. 80 миэтэрэ дириҥнээх түөрт скважинаттан хостонуохтаах, ол кэлэн ыраастыыр станцияҕа киирэн ырааһырдыллан, саҥа тутуллубут уу ситимин устун туһанааччыларга ыраас тиийиэхтээх. Бу станцията кылгас кэм иһигэр ааспыт сылга үһү сылга түмүктэнэн бүттэ. Ньурба куорат олохтоохторун ыраас уунан хааччыйыахтаахпыт, Ирантан уу хостоон ыраастаан. Бу Ньурба куоракка ууга холбонон олорор ыалларга, элбэх квартиралаах дьиэлэргэ, чааһынай дьиэлэргэ тиийиэхтээх. Бу халлаан һылыйда, билигин пусконаладочнай үлэлэр барыахтара, оччоҕуна бу станциябыт үлэлээн киирэн барыа. Маны тэҥэ бүгүҥҥэттэн нэһилиэккэ күҥҥэ 500 кубометр кыамталаах станция Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр үлэтин саҕалаата. Бастакы түһүмэххэ уу 36 кварталга Хочуолунайыгар тиийэ Березовай уонна Дьячковскай уулуссаларыгар баар элбэх квартиралаах дьиэлэри ууннан хааччыйыы. Биһиги бу Бэрдьигэстээх олохтоохторо бу очистительная станция олоххо киирэрин, үлэлиирин күүппүппүт ыраатта. Бу боппуруос биһиэхэ олус сытыытык турар бу боппуруоһа. Билигин бу олохтоохтор биирдиилээн ыаллар чааһына биир бочкабыт холобура үс мөһөөх бүөһүҥҥэ үс мөһөөх куттара сылдьабыт. Онтон бу билигин очистительнай уур барыта нэһилиэнньэҕэ бардаҕына уубут сыаната лаппа чэпчиэ диэн эрэнэбит. Онон билигин олоххо киирэр ини диэн эрэллээхпит. Онтон Бэстээххэ уу станциятын 2023 сылтан тутан саҕалаабыттара, тутуу сүрүн сакаасчытынан республикатааҕы олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата судаарыстыбаннай унитарнай тэрилтэтэ, онтон сүрүн генеральнай бэдэрээччигинэн Вариант плюс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолбута. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ саҥа биһиги аалай кыһыл лиэнтэни быһан арыйдылар. Бу тутууну үс улахан стройплощадка араарыахха сөп. Бу курдук насосная станция первого подъема диэн. Ол таһынан өссө линейная бега бар, 6 километр 200 метр кэриҥэ. Ол онтукабыт икки турбалаах буолар. Онно Бэстээххэ бэйэтигэр икки сиринэн киириилээх, ол курдук рабочай городогугар киирэр уонна насосная станция второго подъема диэн бар. Ол онно тиийэр. Ыраас Арктика бырайыак чэрчитинэн киин куоракка эссе 60 тонна хаарбах тимир аҕаллылар. Ол курдук Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы быраҕыллыбыт тимир көлө кузовтара бырамыысыланнас үлэтин кэнниттэн хаалбыт тобох Усуйаана улууһун Сайылык сэлиэнтиттэн кэллэ. Тустаах таһаҕаһы бэлэмнээн салгыы хат уулларыыга ыытыахтара. Санаттахха, Ыраас Арктика бырайыак 2021 сыл атырдьах ыйыгар Булун тиксиититтэн саҕаламмыта. Салгыы үлэ республика арктическай улуустарынан тарҕаммыта. Администрация үлэһиттэрэ, волонтердар металлолому бэлэмнииллэр. Быһан, эрбээн, палет үрдүтүгэр ууран кыһын киһи тиэйэн ылар туругар аҕалаллар. Бөһүөлэк хола суох. Хайыныҥы өттүтүгэр кыһын бу күөллэр тоҥнохторуна күөллэринэн автозимник эрэ холунан тиийэр кыахтаахпыт. Ол иһин ол хайын бэлэмнэммит тимирбитин бөхпүтүн сыыспытын бу билигин хаас эрэ тиэйэн таһаарар кыахтаахпыт кылгас кэм иһигэр. Чурапчытааҕы аграрнай техническай колледж үгэскэ кубулуйбут сварщиктар күрэхтэрин быйыл эмиэ үрдүк таһымнаахтык ыытта. Манна устудьуоннар уонна идэлээх үлэһиттэр кэлэн икки категориянан күрэхтэстилэр сиһилии кэлэр сюжекка. Чурапчытааҕы аграрнай техническай колледжка 2010 сылтан саҕалаан ыытыллар республикатааҕы сварщиктар күрэхтэрэ быйыл 12 төгүлүн буолла. Манна республика араас муннуктарыттан уопсайа 13 сварщик кэлэн күөн көрүстэ. Билигин ити образец оҥороллор. Иннэ хас да көрүҥ шов көрүҥэ барыта баар. Тавровай, угловой, стыковой шовтар бааллар. Онно ол түмүгүнэн оттон кыайыылаах быһаарыллар. Күрэххэ бу идэнэн үлэлии сылдьар сварщиктар, маастардар кэлэн самовар диэн котелу сваркалаатылар. Билиҥҥи кэмҥэ сварщик идэтэ ордук наадалааҕын ыччакка өйдөтөр, ыччаты угуйар баҕа санаалаахтар. Орто үөрэххэ маастардыыбын. Ону бэйэм оҕолорбун эбэһээт промышленнай өттүгэр уже үлэлии барын диэн дьаһайабын. Отон этэбин оҕолорбор. Күрэххэ анаан-минээн Дьокуускай куораттан Якутский центр сварки диэн ааттаах хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэһиттэрэ кэлэн бары ирдэбили тутуһан дьүүллээтилэр. Как конкурс и одновременно у сварщиков, и у студентов, и у профессионалов есть шанс сдать на уровень, то есть по-старому это разряд. И они могут получить вот третий уровень, это эквивалент 4-5 разряда. Это ведь великолепно, великолепно. Вот поэтому данный конкурс является, с моей точки зрения, важнейшим элементом процесса и подготовки студентов, и процесса повышения квалификации самих сварщиков, работающих на производстве. Күрэх түмүгүнэн идэтийбит сварщиктарга Чурапчытааҕы аграрнай техническай колледж үлэһитэ Сергей Лукин кыайыылааҕынан буолла. Оттон бу колледж студена Артем Кириллин студеннарга бастакы миэстэни ылла. Лучший сварщикка мин иккис кыттыым буолар. Оннуттан быйыл кэлэн бастакы миэстэ ыллым. Оннуттан махталбын тиэрдиэм этэ бу наставникпар Лукин Сергей Егоровичка. Бу курдук промышленность, оҥорон таһаарыы, олох-дьаһах хаһаайыстыбатыгар олус наадалаах сварщик идэтин көҕүлүүр идэлээх үлэһиттэр таһымнарын үрдэтэр сыаллаах күрэх ыытыллара билиҥҥи кэмҥэ ордук тоҕоостоох. Анна Сменова, Альберт Пудов, Чурапчы, Одьулуун. Саха сиригэр олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба бастыҥ үлэһиттэрин наҕараадалаатылар. Ол курдук республика бырабыыталыстыбата бочуоттаах үлэһит ааттарын аата итиэннэ махтал суруктары туттарда. Бэлиэтээн эттэххэ, былырыын тустаах эйгэ специалистэрэ бары соруктары толорон 14 хочуолунайы туппуттар, өрөмүөннээбиттэр. Онтон бүтэһик 5 сыл иһигэр 100 эбийиэк саҥардыллыбыт. Быйылгы сылга федеральнай бюджеттэн коммунальнай инфраструктураны саҥардыыга 256 миллион солкуобай көрүллүбүт. Бу үп итиинэн уонна уунан хааччыйар ситими саҥардыыга анаан 18 бырайыакка туһаныллыаҕа. Кулун тутар 16 күнүгэр саха уус-уран литературатын төрүттээччи, саха норуотун духовнай лидерэ Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 104 сыла. Бу чэрчитинэн республика бастакы президенэ Михаил Николаев көҕүлээһининэн олохтоммут Өксөкүлээх сардаҥата норуот аахсыйата ыытылынна. Саха олоҕун өтө көрбүт бөлүһүөк чинчийээччи аатыгар сүгүрүйэн республика тэрилтэлэрэ уонна коллективтара Кулаковскай чүмэчитин уматтылар. Маны тэҥэ бүгүн Дьокуускай дьаһалтатын дьиэтэ Михаил Николаев архыып библиотекатын кытта «Путь в вечность» диэн документальнай киинэни сүрэхтээтилэр. Биһи буоллаҕына Аан Дархаммыт эппитин Михаил Ефимович хадаанньатынан оҥоһуллубут бу Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан киинэни бүтүн биһиги республикабытыгар, дьоммутугар-сэргэбитигэр тарҕатаммыт, көрөн, ырытан, кини бу биһи норуоппут, республикабыт, дойдубут сайдыытыгар кылаатын үөрэтээһин, ону көрдөрөөһүн, ону ырытааһын, ону салҕааһын туһунан бу маннык көрсүһүүлэргэ биһиги кэпсэтэбит, ырытабыт. Бүгүҥҥэттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа үлэһиттэрин үгэс буолбут семинардара саҕаланна. Анал үөрэххэ республика араас улуустарыттан уонна киин куораттан сүүрбэттэн тахса суруналыыс кыттар. Быйылгы семинарга федеральнай киинтэн спикердэр кэллилэр, ол курдук кинилэр диджитал контент уонна грантовай күрэх туһунан кэпсэтиилэри ыыталлар. Маны тэҥэ эксперттэр үс хайысханнан режиссердарга, редактордарга уонна салайааччыларга анаан үөрэх тэрийэллэр. Тэрээһин иккис күнүгэр репортажтары уонна биэриилэри ырытыахтара. Биһиги бу семинарга сыл аайы кэлэбит, маннык семинардар наһаа кэтэһэбит. Во-первых, бастакытынан биһи көрсүһэбит, коллегаларбытын кытта оннуттан хайдах үлэлиирбитин, туохха сыһарбытын, туох сөбө оҥорорбутун манна билэбит. Ырытыылаах семинардары ордук сөбүлүүбүн тус бэйэм. Семинар Москваттан эксперттэр кэлэн үөрэтэ сылдьаллар. Бу Наһаа туһалаах үөрэҕи ыыттылар. Холобура, мин хиппилигин стендап хайдах оҥоһулларын хашитик кэпсээтэ. Саха сирэ Дьоруойдар сирдэрэ кадровай программаҕа анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыттан сайаапкалары хомуйуу кулун тутар 21 күнүгэр түмүктэниэҕэ. Бырайыак эксперэ Наталья Кашперская иһитиннэрбитинэн, билиҥҥи туругунан 500-тэн тахса киһи кыттарын биллэрбит. Кинилэр бары анал сүүмэрдээһини ааһыахтара, бастыҥнар наставниктары кытта үлэлиэхтэрэ. Наставник быһыытынан судаарыстыбаннай уонна уопсастыбаннай тэрилтэ үлэһиттэрэ кыттыахтара. Нам улууһун кииннэммит библиотечнай ситимэ Улуу Кыайыыга туһуламмыт биир бырайыага түмүктэннэ. Ол курдук, улуус библиотекардара Аҕа дойду сэриитин дуораанын чымадааҥҥа тута сылдьан, нэһилиэктэри кэрийэн ааҕааччылары түмтүлэр сиһилии кэлэр сюжекка. Намнааҕы кииннэммит библиотечнай ситим ааҕааччыны кэрэхсэтэр үгүс үлэлээх, олортон биирдэстэрэ Улуу Кыайыы кинигэнэн айана бырайыак историяны сэргээччилэргэ тыыннаах кэпсэтии, бодоруһуу эйгэтин олохтоото. Ол курдук хас биирдии нэһилиэк библиотекара бу чемоданнарга Улуу Кыайыыны уһансыбыт олохтоох дьоннорун туһунан матырыйааллары түмэн, нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан кэпсээтилэр. Холобур, Түбэ нэһилиэгин чемоданыгар Семен Никонов окуопаттан суруйбут тыыннаах саһарбыт суруктара бааллар. Кини уратыта диэн суругун бу маннык суруйар эбит. Күндү кэргэним диэн баран аатын толору суруйар. Никонова Ольга Дмитриевна диэн. Уонна таптыыр аҕам Сүөдэр диэн хаһан да кылгастык суруйбат. Наар чугас дьонун, оҕолорун, аймахтарын, ыалларын тустарынан ыйыталаһар эбит. Ол ыйыталаһан баран хайаан даҕаны дьахайдах олордугут тугуй ханныгый диэн аччыктаатаххытына хаччыгыт тиийбэт буоллаҕына мин синиэлбин атыылаарын диэн арбын киһитинэн Бистэрэкиэп диэн киһинэн бэйэтин синиэлин ыыппыт сэрииттэн. Даҕатан эттэххэ, түбэлэр Кыайыы 80 сылынан икки кинигэ бэчээттэнэн тахсарыгар үлэлэһэ сылдьаллар. Бу курдук биир дойдулаахтарбыт ааттарын үйэтитэр үлэҕэ нэһилиэктэр бары кыттыстылар. Үлэ түмүгүнэн ааҕааччы киэҥ араҥатыгар анаан саайтка киириэҕэ. Ол аата дьоннор биһиэхэ киирэннэр саайтка электронно киирэннэр көрүөхтэрин, ааҕыахтарын сөп. Бу сонун үлэҕэ кыраайы үөрэтээччилэр, олохтоохтор көхтөөхтүк кытыннылар. Салгыы даҕаны библиотека үлэһиттэрэ Кыайыы сылынан саҥа бырайыактары олоххо киллэрэн иһиэхтэрэ. Юргана Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Бу нэдиэлэҕэ табаһыттар төрдүс сиэстэрэ ыытылларынан үгүс өрүттээх көрсүһүү тэрээһин буолар. Бүгүн Россия регионнарыгар баар аҕыйах ахсааннаах омуктар ассоциациялара быһа сибээһинэн мунньахтаатылар. Онно төрүт дьарыгы сайыннарааччылар бырааптарын, судаарыстыбаннай көмө уонна сир-уот онтон да атын суолталаах боппуруостары дьүүллэстилэр. Саха сиригэр сир баайын хостооччулар элбээн иһэллэр. Араас улахан промышленнай объектар эмиэ сайда тураллар. Онно ону хибээстээн оттон таба иитэр сирдэрэ кыччаан, кыччаан, кыччаан иһэр сылтан сылга. Оннуттан хүрүн оттон пока соҕуруу районнарга охсор. Оннуттан атын даҕаны билигин уже хоту илин диэки эмиэ ити проблема кэлэн эрэр. Хайдах биһиги ити вопростары быһаарабыт диэн буолар. Онтон сылгыһыт күнүн көрсө инники уон хонугу Дьөһөгөй оҕотун үөрдээн иитиигэ туһулаатылар. Бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтигэр көрсүһүү буолан сылгыһыттар уонна Ил Түмэн депутаттара, учуонайдар, уопсастыбанньыктар кэллилэр. Екатерина Аммосова салгыр. Быйыл кыһын аҕыйах хонукка ахсын тымныы аныһыйан, хойуу туман бурҕачыйан сылгыһыттарга холку соҕус буолла. Уһун кыстыкка сылгы барахсан быстарбакка уулаах биэлэр сотору төрүөхтэрэ. Нам улууһун бастакы хомустааҕар 1074 дьөһөгөй оҕотун иитэллэр, күрүө-хаһаа оҥостон көлөллөр. Алта бааны хаачыстыба баар. Биир сылгына дьарыктанар Дайар диэн кооперативтаахпыт. Икки тыһыынча сэттэ сылтан үлэлиир. Онон балайда үлэлээн кэллэ. Эдэр ыччат сылгыга таласпат наһаа. Ону чугаһатыахха наада диэн баар өйдөбүл бар. Атыҥырыттан түспэккэ сыыдамнык сиэллэрэр киһи үөрүйэҕин эдэр ыччат ылыннаҕына төрүт дьарык утумнанар. Ону таһынан сылгыны үөрдээн иитиигэ быйыл 660 мөлүйүөнтэн тахса үп анаммыт. Мантан сороҕо сыспай сиэллээх уонна биэ ахсааныгар үллэриллэр, өссө отохсор техниканы куһаҕан суолтан иҥнибэт тимир көлөнү ыларга харчы бэриллэр, племенной үлэҕэ көрүллэр. Племенной биэлэргэ буоллаҕына условнай төбөҕө сэттэ аҥаардыы буолар. Эдэр гына тылаһааччыларга договордарыттан 60 бырыһыана Возмещение болар. Олата төден бірген белерин қачылары болар. Поддержка конезаводов тен механизм бар, төден миллион бар. Оннан граннар балы агросартап, онда туох семейный фермердерге. Хоту улуустарга көмө тиһигин быспата буолар диэн Дьааҥы улууһуттан кэлбит Ньургун Алексеев баҕалаах. Урут сыспай сиэллээҕи иитэр собуот баара. Ол оннугар билигин биирдиилээн ыаллар Дьааҥы сылгытын ыраас хаанын буккуйбакка иитэллэр, сыралаһаллар. Мэҥэҕэ уонча сылгыны аҕаллыбыт. Толору иһин интэриэһиргииллэр маннааҕы бу ыантыр улуустар. Тыһылы үчүгдүк тахсар, аһылыгы кыратык көрдүүр, этэ минньигэс. Осайынан дьылы тулуйумтуо. Кырыа кыһыҥҥа тоҥ хаары хаһыйан аһыыр саха сылгыта норуот тыыннаах баайа. Түөрт түөрэм туйахтааҕы кытта эҥэрдэстэххэ сиэр-туом, итэҕэл, төрөөбүт тыл сүппэт-оспот. Ону сэргэ биэ кымыһа этэ иҥэмсиилээҕинэн доруобуйаны бөҕөргөтөр. Этин аһын астаан-үөллээн эргиттэххэ, урбаттахха экономикаҕа эбии буолар. Көрсүһүүгэ итинник дириҥник хорутан кэпсэттилэр. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Маны тэҥэ бу күннэргэ Аммаҕа улуустааҕы сылгыһыттар күрэхтэрэ ыытылынна. Тэрээһин Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллыахтаах республикатааҕы сылгыһыт күрэҕэр сүүмэрдиир күрэх быһыытынан барда. Быйылгы күрэххэ тоҕус хамаанда ох курдук оҥостон кэлэн түөрт түһүмэххэ күөн көрүстүлэр сиһилии кэлэр материалга. Быйыл Аммаҕа Сылгыһыт күнүн ахсыс төгүлүн бэлиэтээтилэр. Тэрээһин күрэхтэһиирэ быһыытынан буолбакка, сылгыһыт идэтин өрө туппут, күүстээх үлэҕэ сылдьар үлэһит үтүө дьону чиэстээһин, бэлиэтээһин буолла. Сылгы хаһаайыстыбатыттан биһиэхэ 135 бааһынай хаһаайыстыба бар, 11 тэрээһиннээх хаһаайыстыба бар. Мантан сэттэ уонча бу сылгынан дьарыктанар хаһаайыстыбалаахпыт. Онон сылгыбыт ахсаана тыһыл аайы эбиллэн иһэр, Амма улууһун киэнэ. Уонна үчүгэй диэн эдэр дьоннор бааһынай хаһаайыстыба буоланнар, дьон сылгыга сыстыгас хас биирдии киһи билин бары отон глав диэххэ наада. Күрэххэ барыта тоҕус хамаанда кэлэн бастыыр иһин илин-кэлин түһүстүлэр. Хамаандалар биэтэктэринэн арахсан аттарын ыҥырдааһыҥҥа, сыарҕаны көлүйүүгэ, бэрэмэдэйи аттарыгар быраҕан баран сүүрдүүгэ, онтон да атын түһүмэхтэргэ күрэхтэстилэр. Балаһыанньата уларыйыыта диэн бу оҕо киирэн биэрдэ. Оннаттан кыра уларыйыылардаах барьер эбиллэн биэрдэ, оннаттан бэтэрээн сылгыһыт үлэтэ элбээн биэрдэ дии ханаада. Онно бүтэн уруккутун курдук, оннаттан улахан уларыйыы суох. Быйылгы күрэххэ уол оҕо кыттыыта киирэн биэрэн, күрэх бастакы түһүмэҕэ кинилэртэн саҕаланна. Манна уолаттар ким түргэн-тарҕан туттуулааҕын көрдөрдүлэр. Бастакым кыттабын аха. Атта дьон элбэх, арааһынай аттар баалла. Та бэйэм санаабар сүүрүм түргэн диэн аадым. Ыҥырбар кэлэммин ити кыратык бытаардым. Туонна үчүгэй. Күрэх түмүгүнэн араас мэһэйдээх дистанцияны ким хайа иннинэ түмүктээн, Анатолий Баишев тренердаах Давидов хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хамаандата бастакы миэстэҕэ тигистэ. Бэлиэтээн эттэххэ, хамаанда өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх хас да төгүллээх кыайыылаахтарынан буолаллар. Би кыһыны бу көлөбүт, кыһыны бу халаатына дьабыт, бата кыһыны өлүм. Бene барта туох була, постоянно ора туохпут. Туохтан саҥа анну мана айбаппыт. Просто бэбит күннээҕи үлэбитин ора туохпут. Ити Хылгын дьонун хамаандан барты биир туох була килимсе биир өйгө санаа кэлин диэбит курдук. Төһөнөн кэмэлбэ дьарыктаах хобра ол кыайар мен бар. Аттарын эме подбордуктара наада хобра. Толку ат булан наада. Инди хүрен калан баран хобра сырка киирэр ин мөхсүбэ тигин. Инди барда сүрдэ элбэх тохтун тахарба. Үлеттен онна биле сымайдаһантан. Күрэххэ бастакы уонна иккис миэстэни ылбыт хамаандалар сотору кэминэн улуустарын чиэһин аны республикатааҕы күрэххэ көмүскүөхтэрэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Саха сирин спортсменнарыгар боксаҕа олимпийскай чемпион Олег Саитов мастер-класс көрдөрүөҕэ. Тустаах тэрээһин муус устар ыччат фестивалын чэрчитинэн ыытыллыаҕа. Ол курдук сарсын Өрөгөй спорт уораҕайыгар киэһэ 5 чаастан Россия спордун маастара, боксаҕа икки төгүллээх олимпийскай чемпион, эдэр спортсменнарга уонна Саха сирин боксаҕа сүүмэрдэммит хамаандатыгар анаан бэйэтин сатабылын үллэстиэ. Уус Алдан улууһугар хайыһарынан куоталаһыы аһаҕас турнирыгар сүүстэн тахса бэтэрээн спортсмен сүүрдүлэр. Турнир ааспыт сылтан Семен Черноградскай бирииһигэр ыытыллар номох буолбут олохтоох спортсмен туһунан хайыһар күрэҕин түгэннэриттэн Айаал Малакотин сырдатар. Семен Ильич ааспыт үйэ алта уонус сылларыгар уостан түспэт спортсмен быһыытынан биллибитэ. Үс сыл тухары хайыһарынан куоталаһыыга Союз маастарын нуорматын толорбута, сүрбэ алтата Саха сиригэр тэҥнээҕин буолбатаҕа. Суббота күн кини бирииһигэр иккиһин бэтэрээннэргэ аһаҕас турнир ыытылынна. Эдэр сылдьан наар бэйэбиттэн недовольнай буола сатыыр этим. Хайаан даҕаны итиннэҕэр түргэнник, хайаан да итиннэҕэр күүстээхтик диэн. Дьэ мин кыттааччыларга маннык сааскы халлаан чэлгийэн турдаҕына сибиэһэй салгыны, доруобуйаны уонна бэйэлэр төһө кыахтарынан үчүгэй результаты көрдөрөллөрүгэр олох баҕарабын. Хайыһардьыттар түстүлэр. Маҥнай 75 саастарын ааспыт эбээлэр сүүрдүлэр. Дьон болҕомтотун 79-таах Христина Бүлүүкина тарта. Хайыһар туох да куһаҕаны оҥорбот киһиэхэ чөл олоҕу иһин охсуһуохха наада. Оҕолору олох оскуолаттан хайыһарга туруоруохха наада. Хайыһар курдук үчүгэй туох да суох. Мин наһаа сөбүлүүбүн. Чысхаан хайыһардьыттар түмсүүлэрэ ордук элбэх кыттааччылаах кэлбит. Холобур, Афанасий Илларионов Сэмэнниин бастакытын 1964 сыллаахха сырсыбыт. Олох түспүтэ. Араатуурутары буйдун турафадаан. Онтон буоллаҕына алтын сэттэ сыллаахха выпуска кэлэ сылдьаммын ровно киирэн киирэн көрбүтүм. Онно таах республика уже хорол буола сылдьар этэ. Оттон хаабит уон састааҕар Онно уже массыына толорон иннан Онтон да кини күлүүн да көрбөтө. 79 хаардарын санныларыгар сүкпүт ытык дьоммут сүүрэннэр ыччакка холобур буолаллара чахчы. Былырыын былаан кэлэмми бастаабытым. Бэм возрастной категория бар. Быйыл да бастаабыт киһи. Аха, баган алаппын. Оны та бу хастаах дьону көрөн киһи тон хайыр булла диһин бир тохтохаһый. Маны хаска лыметтан биһи эми хайырды жахпыт ханыбын. Онон олус үчүгэй тыала суох сааскы ылааҥҥы күн хайыһардьыттарга туран биэрэн, бэтэрээннэр бары даҕаны дуоһуйа сүүрдүлэр. Айаан Молокотин, Петр Гунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник информационнай биэриибитин салгыы Сэмсэ тыл рубрика ситэрэр. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ кэккэ улахан уларыйыы буолла. Ол курдук, кэпсэтиигэ бу кэпсэтиэххэйин диэн үрүҥ былааҕы көтөҕөөччүннэн хотторон эрэр, кыайтаран эрэр өрүт буолар. Сынньана, түһэ, сынньана түһээри, биитэр сэриитин хомунаары, биитэр чахчы куттара-сүрдэрэ тостон итинник буолла. Билэргит курдук Трамп Зеленскэйи элэспэт буоллахына дьүгэлий киэр бар диэн үрүҥ дьиэттэн үүрэн таһаарбыта. Өйдөнүөххэр диэри диэн баран байыаннай көмөтүн быспыта дииллэр, разведдааннайдарын аны үллэстибэт буолбуттара. Кэһэй буолбут Зеленскэйдээх Саудовскай Аравияҕа тиийэллэригэр маҥнай халлааҥҥа уонна муораҕа уоту тохтотуохха диэн этиилээхтэр этэ. Онтукалара уларыйаннар аны билигин 30 хонук устата һиргэ эмиэ тохтотуоххайын дииллэр. Дьэ тоҕо халаалара итинник уларыйда? Манна аҥардас Трамп эмэһэҕэ эрэ тэппитэ буолбатах, биһи буойуннарбыт Курскайга улахан кыайыыны иһитистилэр, Суджаны уонна хас да кыра дэриэбинэни босхолоотулар. Урукку биэриибэр баһарсын буолбатаҕына өйүүн өстөөҕө иһин биир, үтэйэн таһаарыахпыт диэн эппитим. Ол онтукабыт онтон дьиҥэр уһаата да буоллар, бу Украиналары, Украина халлааттарын төгүрүйээри ыксатаммыт, суолларын-иистэрин барытын быһаммыт, аны гаас турбатынан киирэммит уонтан тахса километри бараммыт биһи буойуннарбыт дьоруойдуу киирсэннэр дьэ өстөөҕү үлтүрүтэн төгүрүктэһэҥҥэ түбэһиннэрдибит. Инньэ гынан Зеленскэйбит били авантюрата кэпсэтиигэ куоһур оҥостуохтаах анаата таах эбиэ буолан таҕыста. Генштаб начальника Герасимов Путиҥҥа дакылааттыырыгар ити Курскайга ВСУ-лар 19% халлааттарын сүтэрбиттэрин туһунан эттэ, 40% техникалара онно үлтүрүйбүт. Ол аата ити киһи биитэр кии буолабын диэн ааттаан пан Зеленскэй хас бэһис Украина халлаатын итиннэ Курскайга өлөр өлүүгэ умсанньыбыт эбит. Украиналар эһилээххэ диэн этиилэригэр төһө даҕаны биһи эрэммэтэрбит, билигин аккаастанарбыт табыллыбат. Тоҕо диэтэххэ аан дойду барыта кэтээн көрөн олорор, утары аккаас эмиэ өстөөххө угаайы курдук. Этиини ылынабыт диэтибит, ол эрэн кэккэ нюанс баар диэтэ Путин. Холобура ити Курскайга төгүрүктээһиҥҥэ түбэспит ВСУ-ларбыт хайдах буолаллар диэн ыйытта. Аны тыһыынчаннан километри уот тохтоотоҕуна хайдах ким хонтуруоллууруй диэн ыйытта. Өссө да атын ыйытыктары барытын ити кумаахыга тиһэммит биһиги Трампка ыыппыт үһүбүт. Трампыт ону ылан баран бэккэ сэргээбит, утары хардыы баар диэбит, өссө бу күннэргэ туох эрэ тыас тахсыа биллиэ диэн кини эрэппит эрэннэрбит. Онтон Зеленскэйбит буоллаҕына төгүрүктээһиҥҥэ баар дьону букатын билиммэт, бары тахсыбыттара диэн тыллаах. Ол да буоллар НАТО тойоно үрүүттэ ити Украинаны байыаннай альянска аны ылбаппыт диэн этиитэ уонна оттон Зеленскэй кэпсэтиигэ бэйэтин дьонун анаабыта барыта балаһыанньа уларыйбытын туоһулуур диэххэ наада. Сир боппуруоһа уустук диэбит кэлин быһаарыллыан сөп диэн бу Зеленскэйбит европейцтары кытта били онлайн мунньахха саммикка эппитэ иһиллэр. Онон төһө даҕаны биһирэммэтэрбит аал баһа хоҥнон эрэр быһыылаах. Ити билигин Трампыт сүбэһитэ эмиэ этэн турардаах бу Украина сирин-уотун биэриэҕэ диэн. Онон дьэ хайдаар ити былырыын ахсынньыга бу кулун тутарга дуу, олунньуга дуу баҕар туох эрэ эйэлэһиигэ хамсаныылар барыахтара диэбитим туолан эрэр курдук оннук эрэ буоллун диэн этиэххэйин. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.